Aluu meeqqat, Atatakka Tonteqqat. Uanga Mukkumik ateqarpunga, Qasigiannguaninngaanneerpunga. Aana Atatakka Tonti. Nuannaartoq, qungujulioraannartoq, meeqqallu pinnguaqatigisassuarput, erinarsoqatigalugulu. Aamma aana Kuluk, Nuumminngaanniit tikeraartoq. Kuluk imifai. Kuluk silami pinnguaqatigalugulu aamma nuannaaqatigalugu qiteqatigisassuarput. Ullumikkut malinnaaffigissavagut Atatakka Tonteqqakkut Hans Jørgen, Malik, Jakob Peterlu. Sorliuamik taarlaat? Malik. Jakob Peter. Hans Jørgen. Illit qassinik ukioqarpit? Arfinillit. Arfineq-pingasut. Arfineq-pingasut. Suminngaanneerpisi, illit sumiuit? Maanimiuuvunga qangali. Nuuk. Nuummiinnanngorpit? Nuuk. Qassi klassiuit? Første klassiuvunga. Anden klassiuvunga. Tre. Tre. Ulluinnarni sulerisarpisi? Arsaq. Aneertarpoq. Aatakkutinnukartaarlunga ima. Rampimukartaarlunga aliaqqaana. Qatannguteqarpisi? Uanga ataatamaarnera angajunga pitsua taavalu aggu qangaanerput nalliukkami, imaattorlu. Kina. Puigorpara ataaseq. Ati. Illit qatannguteqarpit? Suu. Marluk. Arsarneq nuannarisorujussuuarsi, ilissi arlaannik nuannaartoqasarpisi arsartartunik? Kikkummita immaqa illit siulleq? Messi, Neymar, Cristiano Ronaldo. Ai, illimmi Malik? Neymar, Messi. Cristiano Ronaldo. Maani sumi arsartarpisi, suna peqatigiiffik? Kussak 45. Nalunngilara arsallaqqittorujussuususi, arlaannut illoqarfimmut unammiartarpisi? Suu. Sumimmita? Tulummeqqarpugut. Taavalu Qaasuitsup-pertarlu. Ai. GM-erluta Aasianni trænerpunga. Atatakka Tonti! Kulullu! Arsartai! Målmandiullunga ataasiaq. Målerfigitigittut tallakkama qulaaquutsillunga. Nuanna taavami ivaattoq. Ima pissillunga annaakkakku målmandiullunga taava sakkortukassamma annallu. 4-0. Atatakka Tontikkut Kulullu arsallaqqippat? Uagut ajugaangatta arsallaqqinnavugut. Ilissi pajuit. Atatakka Tontikkummi ilanngullugu qanoq ippa Kulullu tikeraartoq peqatigisinnaalluni? Nuannerpoq. Illarnalaarluni. Nuannerpoq aamma illarnalaarluni. Nuannerpoq aamma illarnalaarluni. Aasaq manna ilissi sulerivisi? Nunialluta tariinniat takuarput puisinniarluta tikaagulliusaaq. Nuniagiarpunga. Paarnartariarpunga. Samungarujoq. Kangerluluu Qunaanullu sumuunerpallu. Nissuttuunakarluta. Eqalunni pisaqarpunga aasakkutsinni nerigatsigit ilaa. Eqalunniaratta. Uvaappi arfineq-pingasunni pisaqarpunga Nikki Qulaaluuni pisaqarpoq. Taava aataga ima 12-ini pisaqarluni aanaga arfineq-pingasunni. Ingavisigit? Naa, assut ingariarlunga ilaannaringa uagut. Kisianni sipaarniaratsigu ukioratunga. Aasaq manna nuniannissinni qanoq annertutigisumik nuniappisi? Uanga bussia imaattoq qilersinnaajunnaarlugu kisianni bussit marluinnartikkakkit. Aleqaga sulianngimmat imaattorsimagami bussia marluk imaappoq uanga. Taamaalilluta. Tassani imaattoq. Taakku ima aqqusinikkuarama kisima, aqqusineqanngilaq kissimillunga inuk takoriasaarakku ima takugakku ima ima qernertuinnaasassuaq inuk. Taava aamma imaattarluta terianniamik takugatta. Teriannia taanna uanga toqqorlunga malikkamiuk tipinga naamariasaaramiuk taava ima imaattorama arpariarlunga qaqqarsuarmut puutereerama. Hallo. Malik, ornippatsigit. Aap. Sorliuniarpit? Arsenal. Arsenal. Mål. Mål, mål, mål. Assa. Assa. Qangeraana. Qangeraanarlukkaluarpoq kisianni takilaat. Mika. Uanga imaattortaraluarama. Målileqaaq. Assa pitsak. Assa naligiittugut. Naligiippugut. 0-0. Ja! One person! One person! One person. Pissarsiartungaana. Ja. Uanga avaliarsaartarpoq. Nikartuissinnaanngilaq. Sisamaraarput. Kakisaat. Oo, takuju. Imaaliigami, arsaq. Ajunga. Maani kiasma. Maani qaangeriarma. Qiviarlunga. Aana imerpissat. Uti. Oh. Hej. Hej. Goddag. Hej. Hans Jørgen. Hej. Jakob Peter. Immiussiartorta. Qaangiaratsi. Hej. Hej. Ii, pissanganaq ila. Ila, tataga taanteqqat, meeqqat, taalliulaassuugut erinarsugassassinnik. Aap. Aap. Ikiussisinga? Aap. Qanortoq. Jakob Petermik ateqarpunga, arfinilinnik ukioqarpunga, 8. klassimi atuarpunga, matematikkinni nuannarivara. Matematik. Jakob Petermik ateqarpunga, arfinilinnik ukioqarpunga, aamma. Matematik. Nuannarivara. Matematik. Nuannarivara. Nuannarivara. Naamik. Nuannarivara. Ui, meqanngitsumik ivartorput. Sooruna. Nuannarivara rimeqarpunga. Illit? Hans Jørgenimik ateqarpunga. Yes, taamatut. Hans Jørgenimik ateqarpunga. Qanormaa aamma? Arfinilinnik. Arfineq-pingasut. Aa, arfineq-pingasut. Aamma? 3. klassimi atuarpunga. Tuluttut nuannarivara. Tuluttut nuannarivara. Pikkorissimaq. Tassa. Uanga Malimik ateqarpunga. Arfineq-pingasunik ukioqarpunga. 3. klassimi atuarpunga. Matematikkinni nuannarivara. 3. klassimi atuarpunga kingulliullugu. Arraa. Uangalu Malimik ateqarpunga. Una titaannassuat. Taava allamik sanarpillutik. Una tita. Aatsaat 3. klassimi ila. 3. klassimi atuarpunga. Mi. Atuarpunga. Pisipasut akorluukkatut isigaakka. Aqqumalipara tormisigisakka. Soorunanngitsoq sooruna. Suna. Una. En, to, tre. Tassa taakku ilaasut. Susarpisi aamma? Arsartarpisi? Suu. Spillertarpugut. Spilli? Suu. Arsamik. Aamma ila. Arsarneq nuannarivarput. Arsarneq spilli. Qanormaa. Kussammiluarsarneruarpugut, kussammiluarsaattarpugut. Kussammiluarsaattarpugut. Qanoq tarina? Uagut. Kululluunniit minutsinit ajorsartippagut. Ajorsartippagut. Unammigatsigit ajorsartippagut. Iti arnerusarlutalu. Torrassuaq. Aamma ila arlaanni immaqa. Yee. Joo, arlaanni. Qanortoq? Yee. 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 Aa, tamanna. Yee. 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 Torrak. Qaa, immiussisa, taalliisi. Qaa. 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 Sula. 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 Jakobikamik ateqarpunga, arfinilinniuteqarpunga, aaniksasumik atuarpunga, matematikkerni nuannarivara. Hansi Aarumik ateqarpunga, arfineq-pingasumik ukioqarpunga, tredje klassimi atuarpunga, tuluttoornerlu nuannarivara. Uanga Nalumalimmi ateqarpunga, arfineq-pingasumik ukioqarpunga, tredje klassimi atuarpunga, matematikkerni nuannarivara. Arsarneq nuannarivarput, kussammilu arsaartarpugut. Atatapatumtik kukulullu unammigatsigit ajorsartippagut. Yee! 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 Tamatta angajullertarpugut, unammersuarneq nuannararput. Uanga Manchesteriusarpunga. Uanga Real Madridiusarpunga. Uanga Barcelonaasarpunga. Tamattalu ajugarusuttarluta, aneerluta aamma trampolinarluta, nuannararput aamma pisitarluta, aneerlutami nuannaarsuarparput, pinnguartarfimmiittarluta. Yee! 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 Qanoq ippa taamanna immiutilluni erinarsorluni rapperluni iluanni? Nuannerpoq. Aamma nuannerpoq. Aallaqqaammut nalunalaarpa imaluunniit ingerlaannaq iluatsippisiuk? Nalunanngilaq. Nalunaqqaarpoq. Jakob Petersen. Tassa ataaseq ikittoriarlugu sungiutinngitsoortariaqarpara kisianni naggataatigut ataasertajuusa. Ilissipajuit?